Sannar gjafir UNICEF. Hurðaskellir. Hurðaskellir nennir ei hurðum lengur skella. Að dæla vatni upp úr jörð er hans nýja della. Vatnsdæla hann myndi vilja að væri í hverju þorpi. Svo lindar vatn sem börnin drekka, lykti ei af sorpi. Köftu jólagjafir sem bjarga lífi barna á sannargjafir.is. Þín hjálp skiptir máli. UNICEF. Lindex er stoltur styrktaraðili UNICEF á Íslandi.